Buenas tardes, señoras y señores, señores académicos. Tenemos hoy el placer de tener entre nosotros a dos grandes poetas, uno de ellos, don Antonio Murciano, que es académico correspondiente nuestro desde hace muchísimo tiempo, desde 1967. Y yo tenía muchísimas ganas de que estuviera aquí en este foro, porque he leído algo de su poesía y me parece una poesía magnífica. A don Antonio Baena Bocanegra lo conozco menos en su obra literaria, pero sé que también es un gran poeta y un gran escritor. Sí me he leído el libro que va a presentar ahora. Y yo no voy a hablar mucho, porque claro, si yo hablo le quito tiempo a ellos, que son los que tienen que hablar y los que verdaderamente tienen algo que decir. Así que le cedo la palabra a don Antonio Murciano, que él hará la presentación de don Antonio Bocanegra. Y luego harán recitales, un recital poético a dúo, o no sé cómo, pero ellos dos. ¿Vale? Bueno, pues cedo la palabra a don Antonio Murciano. Querida presidenta, queridos académicos, compañeros, señoras y señores todos, mis queridos amigos. Es para mí una enorme alegría volver siempre a Écija. Ahora me faltan algunos amigos entrañables, pero como van en el corazón, van con uno siempre. Tenemos hoy la presentación de un libro originalísimo, Juan Ramón y yo, Memorias y ensoñaciones del burrito platero, del escritor Antonio Bocanegra. Es una ficción literaria hermosa que sorprende el título, pero no nos hemos equivocado en su transcripción. Juan Ramón y yo es una original y curiosa propuesta que nos ofrece el profesor, poeta y narrador Antonio Bocanegra, nacido en Ronda y afincado en San Fernando, que inmediatamente nos remite a un referente literario bien conocido por todos, Platero y yo. Esa elegía andaluza escrita entre 1907 y 1916 por Juan Ramón y publicada por primera vez en 1917. Constituye, un siglo más tarde, esta obra su contrarréplica. En esta ocasión, el burrito, pequeño, peludo y suave, Juan Ramoniano, tomará la palabra para, desde su cielo de mover y utilizando la forma epistolar, dirigirse a su amo y maestro, mediante unas cartas póstumas, memorias intrascendentes de una vida, configuradas en 51 relatos o estampas, encabezado cada uno de ellos por un título alusivo y una cita tomada de los 138 capítulos de que consta Platero y yo. Por abrir por la página inicial, él le hace una dedicatoria que ya él le explicará a su mujer, a sus hijos y a sus nietos especialmente, y se abre curiosamente con dos apuntes literarios. Uno que han tenido él la gentileza de seleccionar, uno de mi hermano Carlos y otro mío. El de mi hermano es un soneto titulado La araña, Moguer, pesebre de Platero, dedicado a Francisco García, entrañable amigo nuestro y un Juan Ramoniano de pro, estudioso de la obra de Juan Ramón, que nos faltó hace unos años. La araña del pesebre de Platero, de mi hermano Carlos, dice así: aquí en Moguer, a tantos del estío y a la sombra mayor de mi poeta, miro, Marilia, tristemente quieta, la telaraña de su gran vacío.
Aquí mordió la hierba con rocío, aquí sorbió la breve flor violeta y aquí sintió la enorme pandereta de la luna sonando por el río. En donde el heno ayer gira la araña, la paciencia infinita de su rueda. Día tras día, esclava de su fiebre. Mira Marilia, con qué dulce saña cubre y recubre con su larga seda la gastada madera del pesebre. Marilia era el nombre de la hija de Carlos María Auxiliadora, a la que le dedica él este libro. Y hay dos canciones mías. Una es un fandanguillo que hicieron muy popular, lo grabaron en disco Manolo Herollero, Pepe Perejil, Paco Toronjo y otros cantadores por aires de Huelva. Ese fandango mío dice: cuando pasé por Moguer, oí de cantar un fandanguillo cuando pasé por Moguer. Tenía duende y vejillo y hablaba yo no sé qué de un hombre y un borriquillo. Ese era el fandango. Y un pequeño sueño, titulado Sueño mío, que dice: siendo niño, soñé yo que me encontré una mañana con Platero y Juan Ramón. En aquel sueño soñé que iba a lomos de Platero por las calles de Moguer. Nunca olvidaré ese sueño. Yo montado en el burrillo inmortal del moguereño. Así empieza el libro. Luego viene un prólogo precioso del catedrático de medicina y estupendo escritor José María Rubio y Rubio, y después ya comienza la justificación del propio poeta. En la contraportada del libro pongo yo unas palabras con el que quiero cerrar lo que vamos a llamar la presentación, pues el libro se presenta solo, ya lo tenéis explicado en lo que consiste. Digo yo en la contraportada: el catedrático, quise decir profesor, escritor y poeta Antonio Bocanegra, el malagueño gaditano enamorado de Huelva y su Moguer, ha creado un nuevo relato, una nueva ficción literaria sobre aquel ya universal e inmortal nudo moguereño de un hombre y un borriquillo pleno de evocaciones y ternuras. Subtitulado Memorias y ensoñaciones del burrito platero, magistralmente prologado por José María Rubio, destacado miembro del jurado que premiara esta obra, porque tuvo el premio de relato Francisco Montero Balbache, último. Su autor da voz y personalidad propia, dentro de la mejor tradición del apólogo o la fábula, al compañero de aventuras, vivencias y experiencias narradas por nuestro J.R. en su Platero y yo, esa gran elegía andaluza. En forma epistolar y desde un supuesto limbo o paraíso animal, el burrito inefable da cumplida réplica a todo lo que el poeta vivió y escribió de él y de su entorno idílico, aquel Moguer, lar de los versos bellos en el que ambos convivieron. Exalta, admira y no escatima elogio a su inicial creador en la medida en que éste lo hizo con él, pero también es algunas veces crítico con la mayor delicadeza, respeto y afecto, al tiempo que aporta su propia opinión en torno a algunas de las actitudes, comportamientos, juicios y hechos del gran poeta que lo encumbró al Olimpo de la fama y de la inmortalidad. Es una ficción sin límite dentro de un contexto literario de muy altos quilates. Hasta aquí el presentador y damos la palabra al autor de la obra y verdadero protagonista de esta noche. Mi agradecimiento. ¿Se oye bien? Mi agradecimiento, en primer lugar, a esta Academia Vélez de Guevara, a sus miembros y en especial a su presidenta. Es para mí un honor estar aquí en el día de hoy con todos ustedes para presentarles este libro que ya se publicó concretamente hace año y pico y que tuvo toda la actualidad del mundo con motivo del centenario de
de la obra de Juan Ramón y que yo titulé Juan Ramón y yo, no sé si con acierto, pero de todas maneras también quiero hacer llegar mi agradecimiento al gran poeta y al amigo, entrañable amigo Antonio Murciano, al que le debo mucho en su orientación como poeta y el calor que siempre, con que me ha distinguido siempre a lo largo de los últimos años especialmente. Con respecto al título, a estas alturas me queda duda si acerté en él o no, porque como comprenderán, tratándose de la obra que era, si Juan Ramón escribió Platero y yo, y este libro es una réplica a esa obra por parte del burrito Platero, porque el protagonista es Platero el que habla, pues era lógico que le pusiera Juan Ramón y yo, como contraposición al título que he utilizado el original, el poeta de Moguer. Quizá no expresa el título lo que el libro encierra en sí. El libro es una fábula, el que habla es un animal y está dentro de esa larguísima historia de la fábula que empezó nada menos que en el siglo VIII a.C. con Hesíodo y su famosa obra Los dioses y los días, en la que aparece la famosa fábula del ruiseñor. Luego vinieron Esopo, que fue quizá el que se considera como el primer fabulista, y otros como Nicóstrato, y ya en el mundo latino, Horacio, con sus sátiras y aquella famosa fábula del ratón de ciudad y el ratón de campo, que es muy conocido. Y luego finalmente nuestro Iriarte, La Fontaine, y por no hablar de la zona oriental, del Panchatantra, que es una colección de fábulas en las que los animales son protagonistas. En la obra de Cervantes aparece en uno de los diálogos de los perros, Cipión y Braganza, se dice de ellos que hablan con método. Platero habla con sabiduría. Es crítico a veces con su propio autor, pero es agradecido por el lugar que le ha dado en el mundo de las letras, por haberlo hecho inmortal. Este libro es un caso, como ha señalado el profesor de literatura de la Universidad de Sevilla, de un caso de intertextualidad, es decir, sobre un libro, sobre un texto anterior que llama hipotexto, se construye otro segundo que se llama hipertexto. Ese sería el hipertexto. En realidad, el libro arranca en el punto en que termina el propio Juan Ramón Jiménez en La muerte del burrito. Platero toma aquí la palabra para hablar del más allá a su creador. Se supone que está en un mundo animal, en un nirvana, en un paraíso animal, y un día decide escribirle cartas a su creador. ¿Cómo surgió? ¿Cuál es el origen de esta idea? Pues hay algo personal en ello porque de pequeño, y lo narro en la justificación, yo tuve un pequeño burrito que me compró mi padre, le pusimos por nombre Pepe, con el que me divertí mucho de pequeño. Y a causa de... sufrí mucho cuando me lo quitaron de en medio, porque había cometido tuve un accidente con él, en el que cortándole hierba me corté un dedo. Entonces mis padres me quitaron el burrito de en medio y yo sufrí mucho con aquello. Y eso quedó en mi subconsciente.
Pero luego, en mi época de Inglaterra, todo esto se cuenta en la justificación, en mi época de Inglaterra me dediqué a traducir como estudiante de inglés que era y para lo que había ido. En mis ratos libres me dedicaba a traducir y me iba a la biblioteca municipal de Liverpool, la biblioteca pública, donde había una sección de literatura española magnífica, tanto en versión original como versión traducida, y me dediqué a traducir poesía, a Lorca, Alberti, Alexandre, pero no me llenaba. Me pasó lo que luego he podido comprobar que le pasó al propio Juan Ramón Jiménez, y afortunadamente le pasó que vio que la traducción poética no era correcta, que la traducción poética no reflejaba exactamente lo que el original quería decir, que perdía en gran medida en la lírica el valor de la poesía. Entonces optó por hacer la poesía prosa. De ahí nació lo que él llamó versiprosa, es decir, la prosa poética. Mi libro está escrito en prosa poética. Les voy a leer para terminar dentro de un poco. Les voy a leer uno de los relatos que ya, como ha comentado Antonio, consta de 51 relatos que tienen lógicamente su estructura. Hay una introducción del 1 al 3 en el que Platero declara su voluntad de expresar los pensamientos y los recuerdos de la vida terrena de su amigo maestro, los dos ya en la existencia de lo eterno, el cielo para el poeta y el limbo animal para el Platero. Un núcleo que compone la mayor parte de los relatos, del 4 al 49, en que Platero va dando su perspectiva sobre las realidades moguereñas esbozadas por Juan Ramón en la obra original. El pozo, los albérchigos, la vendimia. Prácticamente todos los capítulos tienen uno correspondiente relativo al de Platero, y concretamente se encabeza con una cita de ese determinado capítulo de Platero y yo. Solamente hay uno en el que no lo toca Juan Ramón y yo sí lo toco, y es el relacionado con uno de estos personajes que pasaban por los pueblos en la época de los años 30 y 40, que se dedicaban a recoger ropas viejas y las vendían. Zapatos, ropas viejas, todo esto. Bien, luego hay un desenlace, que son las reflexiones de Platero sobre su propia muerte, concretamente los 2 últimos capítulos, que son, bajo mi punto de vista, de una lírica tremenda, y donde Platero habla de su propia muerte y compone incluso un poema, unas coplas, que dice que hace suponer que fue Juan Ramón que se la sopló al oído, y que no constan en ningún libro, pero que él las recuerda. Entonces, luego las leeré, son muy breves, y componen todo un desenlace de la obra que ha sido calificada como con una expresión que yo considero excesiva o me halaga en exceso, y es que es una segunda parte de Platero y yo. Dicen que segundas partes nunca fueron buenas, por tanto, dejémoslo así. Lo que sí es una continuación de lo que Juan Ramón hubiera hecho si hubiera escrito una segunda parte, es decir, si le hubiera puesto voz a Platero. Y eso es lo que yo he hecho, naturalmente utilizando el mismo vehículo expresivo, que es la prosa poética, o lo que Juan Ramón llamó también versiprosa. El citado profesor Cruz Giraldes, de la Universidad de Sevilla, dice: una de las mayores virtudes de esta obra es el cuidado exquisito con que el autor trata el núcleo central del mundo poético juan ramoniano de Platero y yo. En perfecta sintonía estética y expresiva con el texto base, el Juan Ramón y yo de Antonio Bocanegra prolonga la creación juanramoniana con respecto y a la vez indudable originalidad.
subtitulado Memorias y ensoñaciones del burrito platero. Este libro otorga voz y personal propia en una emocionante humanización y dentro de la mejor tradición al apólogo y a la fábula, al entrañable compañero de vivencias, andanzas y experiencias narradas por Juan Ramón Jiménez en su inolvidable Elegía Andaluza. Una hermosa ficción dentro de un contexto literario de muy altos valores líricos. Perdónenme si he acudido a esta crítica del profesor Cruz Giraldez de la Universidad de Sevilla. Tenemos otras de la profesora García Tejera de Cádiz, o del poeta Juan Mena, también de allí de San Fernando. En fin, no me quiero extender excesivamente sobre esto. Esto ha ocurrido en parte por una, como expresó el propio Juan Ramón en la obra Antología, por lo que él llamó contagio. Es decir, a los que escribimos con mayor o menor éxito, con mayor éxito aquí Antonio, con menor éxito yo, porque en realidad aquí ahora cuando empiece el recital se van a encontrar dos poetas y uno es, como diría yo, uno es el Amazonas y otro es el Guadalete. Así que, pero bueno, aquí estamos los dos, que es lo importante. Esto del contagio es muy importante porque muchas de las obras que se han escrito y se tendrán que escribir vienen suscitadas por la sugerencia que supone la lectura de un libro en el lector. No solamente a nivel de historia o a nivel de un texto largo, completo, sino a nivel de la propia poesía. Les voy a contar, lo tengo aquí delante, ya que está aquí Antonio, una cosa que me contó él y que tiene que ver con el contagio. Dice, lo escribe, me lo contó no hace mucho tiempo el propio Antonio Murciano y así lo cuento. Escribían a la limón un precioso poemario titulado Los ángeles del vino y otros duendes. Para el poema Tréboles de la viña y el vino, Antonio había escrito una coplilla que decía: dame un buchito de vino, pero dámelo en tu boca, que no hay mejor catavino. Lo leyó Carlos, me dijo, y Carlos escribió este bellísimo soneto titulado Donde el poeta, viendo beber a la amada un sorbo de vino oloroso, pide y obtiene tomarlo en su boca. Lectura que la recomiendo, aunque Antonio me parece que se lo sabe de memoria. No. Muy bien. Es un caso de contagio. Bueno, pues en realidad yo con mis traducciones en mi época estudiantil y que hace unos años encontré en casa, revolviendo y a cuenta de una obra, me encontré en casa un papel ya amarillento y tal, me suscitó esta posibilidad de ¿por qué no le pongo voz a Platero? Y lo que iba a ser un simple relato se convirtió en toda una serie de relatos. Y aquí salió el libro que afortunadamente por decisión del jurado y por unanimidad se le dio el premio de relatos del año 2013 Montero Galabachi. Bien, yo para terminar no quería alargar mucho más esto, quería leer uno de los relatos, quizá he procurado que no sea de los más largos, y he elegido La mariposa. La cita corresponde al capítulo, al relato 131 de Platero y yo, que empieza: mírala, ya está aquí otra vez. En realidad son dos mariposas, una blanca ella, otra negra su sombra. Bien, al leer este relato sobre la mariposa, yo escribí lo siguiente. Recuerden que habla Platero. Me pediste con apremio y con apuro que la mirara, y era frágil, tan dúctil y tierna, tan bella.
aquel pausado vuelo tan ingrávido, tan suave y mínimo. Eran sus alas transparencia pura sobre un cuerpo casi inconsútil, llevando sobre sí la luz del sol dorado y los colores vivos y tornasolados de un hermoso ocaso, de los que tantos contemplamos extasiados allá en el sur. Tú lo dijiste, era un puro goce, un regocijo verla vagar con su vuelo errático y sin rumbo que parecía perdido entre nosotros. Tan rítmico, tan vibrante era aquel vuelo que semejaba una nota musical vagando por los aires y escapada de alguna bella partitura, dejando incompleto un compás, un acorde, una secuencia. La nota ausente que habría de completar una armonía. Luego, aquel posar tan breve, tan liviano y delicado sobre las flores y sobre las frescas hojas del parterre. Gozabas de su vuelo como lo hacías del verso, como yo disfruto ahora contándote mis cosas, las que compartimos y nos hicieron más leves y llevaderos los duelos y los avatares de la vida, que nos llueven a veces sin que podamos evitar mojarnos, porque compartimos tantas cosas. Al menos me quedan los recuerdos y la nostalgia abierta como herida sangrante y honda. Más honda con el paso del tiempo, si puedo hablar así. Entristece saber que en los nidos de antaño no hay pájaros o gaños, como dijiste en cierta ocasión. Pero volvamos a la mariposa. Quizá tú también lo estarías pensando en aquel instante y no hubiera sido extraño, pero qué diferencia de criatura, qué contraste con aquellos otros frívolos e inútiles insectos creados para fastidio, inconveniencia y molestia de todos los mortales. Y a la mente me venía la odiosa pulga, ese negro y minúsculo demonio con el que me las veía con frecuencia en la soledad nocturna de mi cuadra, soportando su vuelo endiablado, imprevisible, errático y alocado, con aquel color tomado de las tiznes más oscuras del Averno. Era su picadura inevitable y cruel, y contra la que cualquier arma y método que empleara estaban condenados al fracaso, por lo que yo, después de sufrirla, quedaba tan vidrioso y amoscado. Yo pensaba en aquello de matar pulgas o moscas a cañonazos. Pues sí, que bien merecido lo tienen, que tratándose de ellas cualquier arma es poca. Por su causa, cuántos insomnios tuve en el haber mientras quedaba incómodo y taciturno a la espera del alba y de sus nuevas luces. Por eso me apresuré a hacer lo que me pedías y me entregué a contemplar y a gozar la hermosura de aquella maravilla voladora de la mariposa que la naturaleza había puesto tan mañana en nuestras vidas para deleite y gozo de los que podíamos contemplarla y para que yo olvidara tantas heridas y los 1000 desvelos que tú bien conocías, porque entre tú y yo no había habido secretos nunca. Al fin, planeó en la mariposa alrededor de mi cabeza repetidas veces en vuelos altos o rasantes y como en un ensayo de danza ritual o de futuras nupcias se posó curiosa, almibarada y leve en mi testuz, bien cerca de los belfos sin que yo notara su peso ni su tacto. Duró el tiempo de un beso clandestino, lo que dura el calor de una caricia hurtada, pero estuvo allí. Solo la aspereza de mi piel curtida o lo tosco de mi pelo hirsuto, desfavorido y cerrado por los años, iban a alejarla de mi cuerpo en busca de los lugares más dulces y mullidos donde aspirar el jugoso y tan preciado néctar que realizaría su belleza con sabias nuevas y rocíos frescos. Debo decir que aquel errar tan caprichoso y, si me lo permites, algo casquivano, me pareció la forma alada, jubilosa y frágil de lo femenino, siempre tan fugaz, tan inaprehensible y tan mudable.
tan bello y placentero también para la vista. Y no sé si lo primero suena a censura hacia ellas, las mujeres, cosa que no desearía, o es más bien encomio y sincero elogio. La mariposa aquella, la hija de los aires, la de los vuelos de inesperada travesías. Me he preguntado a veces, tiempo después, si no sería aquella la mariposa de tres colores que encontraste en la cuadra silenciosa y en penumbra, y en la que entró presurosa porque quería despedir a tu platero en el final trance de abandonar aquella hermosa tierra de pasiones y tumultos en que había vivido. Y con esa duda sigo. Ese es el relato. Bueno, pues Antonio quiere que el recital o la lectura de los poemas que traemos se inicie con algunos de los versos que aparecen en el libro. En el capítulo final he aludido a ello. Cuando Platero está agonizando, Platero monta la escena de narrar que el poeta se le acercó, como efectivamente lo cuenta el propio Juan Ramón en Platero y yo, que se acercó al animalito, estaba muriéndose, le cogió una patita, la dejó caer y veía que ella no tenía fuerzas, que se moría, y la mirada que le echó al veterinario, a Narbón, al médico de Narbón, y que no había solución. Entonces él cuenta que Juan Ramón le dijo al oído unos versos que no están en ningún libro, pero que él los recuerda. Juan Ramón se dirige a Platero en su hora de la muerte. Érase una vez un burro al que nombré Platero, al que yo nombré Platero. Era de algodón por fuera, por dentro era de acero. Fue sí mi mejor amigo, más que si hombre lo fuera. Por él yo bebí los vientos y él por mí todo lo diera. Qué paciencia derrochaba entre burlas y denuestos, cuánto amor por el trabajo, qué candor hasta en los gestos. Eran sus ojos espejos de azogues y negros hondos, y sus trotes resonaban tal cascabeles redondos. Ay, Platero, no te mueras, nos quedan cosas que hacer. Sin ti me siento vacío, vacío queda moguer. El libro se cierra con un epílogo que se titula Coplillas platerescas. Es un pequeño homenaje a los protagonistas del libro, de este libro, y el poeta Antonio Murciano. Al trote, Platero, al trote, sombra y luz de atardecer, se va musicando el aire ya muy cerquita a mover. Veredas de polvo y nácar, entre pinada y pinada, sol a un lado, sombra al otro, revuelos en la enramada. En la soledad del campo, silencio, dulzor y ecos. Ecos, sí, los de unos cascos firmes, rítmicos y secos. Sobre lomos de algodón un poeta cabalgando, versos de rosas y lunas que el aire va engalanando. Sus dos orejas levanta aquel burrito trotero y cada verso que oye lo toma por un te quiero. Que no es contigo, Platero, esto que yo estoy cantando. Solo son gritos del alma que se me está desbocando. Que tú de la vida sabes de la misa la mitad. Solo es poeta el que siente hambre y sed de eternidad. Al fondo, las blancas cales con que moverse engalana, y en lo más alto, la torre, la giraldilla cristiana. Ya se oye, aunque lejano, el mar con sus atambores, huele el aire a vino nuevo y se emborracha de olores.
verdores de hierbabuena, sabor a salitre y mar. La calma, siempre doncella, amores pide al pinar. Tras un pino grande está un ángel pintor pintando, un poeta sobre un burro. Qué bien que le está quedando. Y al caminar paso a paso, susurros de un arroyito, charquitos, cristal y plata, plata que bebe el burrito. Y el arroyito tan niño, no sé bien dónde nacía, de risas llena la tarde y a morir se resistía. Pon a tu andar cascabeles, platerillo, dulce amigo, déjate llevar del viento que las brisas van conmigo. Solo un burrillo en el mundo hace y dice cosas bellas, pone música en sus cascos y al pisar saltan estrellas. En uno de los múltiples libros, titulado Torres de Dios, Poetas, donde canto y hago homenaje en su forma y en sus tonos y en sus metros, desde Gonzalo de Berceo hasta mi amigo José Luis Tejada, hay un tríptico juanramoniano. Con él contesto y agradezco la dedicatoria de las coplillas platerescas de Bocanegra. Padre nuestro andaluz, 29 de mayo de 1958. Dice así: acabo de enterarme de tu muerte, Juan Ramón de Moguer. Contábamos las horas para verte y se te heló el volver. Estaba Puerto Rico engalanado para irte a despedir y tu historia de ausente nostalgiado con un pie en el venir. Las campanas del mundo por tu vida empiezan a doblar. España, que aguardaba tu venida, se me ha echado a llorar. De luto ya el jazmín a tu regreso. No te asuste el morir, Dios está azul. La muerte es solo el beso frío del revivir. Tierra final, tu tierra está soñando con volverte a tener. Tu tumba tendrá pájaros cantando y un ciprés de mujer. Tu obra, Juan Ramón, se ha consumado. El oro que en tu verso hay acuñado, qué herencia a transmitir. Vénganos el tu reino deseado. Padre nuestro andaluz, hoy te he llorado. ¿Qué más voy a decir? Hace un par de días o tres me llamó Antonio precisamente sobre este acto para ponernos de acuerdo en el viaje y demás, y me dice: oye, ¿tú tienes algún poema sobre la Inmaculada? Porque Écija celebra el 400 aniversario de su adhesión o defensa del dogma de la Inmaculada. Digo, no, yo tengo poemas a la Virgen. Dice, bueno, pues tú lees alguno. Voy a leer uno que se titula La Anunciación, pero yo no quería faltar a ese reto que me hacía Antonio y escribí ayer un pequeño poema, es un sonetillo que se titula Inmaculada. Es curioso, le he puesto sonetillo ecijano porque no se atiene estrictamente a la perspectiva literaria del juego de las cuartetas. Los tercetos sí están logrados, pero no las cuartetas. Entonces le he puesto sonetillo cicano porque no está de acuerdo con la perspectiva, pero es un poema que suena. Mirad, sí, cuán resplandece la Virgen, la Inmaculada, la Madre nuestra, la amada, cuya belleza enmudece. De sol vestida esplendente, la luna a sus pies postrada, la sin pecado aclamada,
la que venció a la serpiente. De la mañana la estrella, sol con que alumbrar el día, luz en la noche cerrada. Eres del valle y por bella, patrona, virgen y guía, en Écija coronada. El otro poema, La Anunciación, que pertenece a mi libro de poesía de Navidad. Este año tuve el honor de pronunciar el pregón de la Navidad en Arcos, por invitación del Ayuntamiento e iniciativa de Antonio. Y este me parece que este fue uno de los poemas que no leí. Anunciación. Di tú conmigo aleluya, porque el anuncio del ángel era dicha mía y tuya. Di tú conmigo que es Dios el que por amor al hombre en María se encarnó. Di conmigo también ave, porque un ave fue necesario para que el mundo se salve. A del anuncio que encierra, V de vientre y de vida, y E de esperanza en la tierra. Di tú conmigo ese hágase más trascendente que aquel con el que todo empezase. Si lo prefieres, di fiat, palabra que cambió al mundo al pronunciarla María. Llama bendito a ese vientre lirio de cándida nieve que se ofertó humildemente, porque Dios, hecho cordero, manso hasta el pie de la cruz, del hombre cambió el sendero. Digamos todos que sí, por razón divina o ley, Dios nos quiso redimir. Yo quiero dedicarle la lectura de este poema que voy a decir a Manolo Díaz Baena, porque fue el que me dio la gratísima noticia de que celebrabais el 400 aniversario de la defensa ecijana del dogma de la Concepción de María. Yo tengo un poema en décimas, una glosa al bendita sea tu pureza, muy extenso, que recité y quedó luego impreso en los pregones de la Virgen de Araceli en Lucena. Pero tengo una versión breve que es la que voy a decir. Deja, madre, que te glose aquella oración que reza: bendita sea tu pureza, espinela que aún me enciela, que enseñaban nuestras madres, aprendida de la abuela. Ecijana de alma herida, virgen y madre castísima, Ave María purísima, sin pecado concebida. Porque fuiste bendecida allá en Belén de Judea, porque en tu milagro crea toda la naturaleza, bendita sea tu pureza y eternamente lo sea. ¿Quién dirá que tu tortura de hoy mañana será gloria? ¿Quién recuerda qué memoria pudo soñar tal ventura? ¿Quién que tan santa hermosura revistiera de pobreza? Solo tú, a quien roza y reza tanto cuanto te rodea, pues todo un Dios se recrea en tan graciosa belleza. Sevillanísima pura, filigrana de donaire, que das al arco del aire lecciones de arquitectura. En torno de tu figura, Écija se hace poesía, mientras que la angelería, pies de raso y rosa, besa a ti, celestial princesa, Virgen Sagrada María. Esperanza de bondades, recibe amante la oferta de mi voz cierta en la abierta paz de tus eternidades. Airosa palma de Cádiz, azucena de Sión, a ti, como una oración en labios de Andalucía, yo te ofrezco en este día alma, vida y corazón. ¿No ves que el mundo me llama y no sabré volver luego? Que me alejo frío y ciego y tu nombre me reclama. Convierte mi hielo en llama, Virgen del Valle, tan mía, da a mi tristeza alegría,
y a mi pecado perdón. Mírame con compasión, no me dejes, Madre mía. Bueno, como estamos en una dimensión más bien religiosa que otra cosa, pues yo voy a seguir el mismo tono hasta que cambiemos de suerte, ¿no? Yo voy a decir una Santa Teresa. Voy a decir yo. Sí, pues este poema pertenece a un libro que se titula, inédito, claro, Dios entre mis manos. Y tiene una cita de Santa Teresa: ya todo me entregué y di, y de tal suerte he trocado que mi amado es para mí y yo soy para mi amado. Se titula ¿Cómo ansío, Señor? ¿Cómo ansío, Señor, vivir en ti y llevarte en el alma y al costado, ser todo tuyo y quedar sin mí, sentirme a ti sujeto o maniatado, sembrar en ti mis carnes y sus fríos y luego recogerlo ya sembrado? Conoces mi orfandad y mis vacíos, que del pecado fui su prisionero, alejados de ti los ojos míos. Mis pasos no pisaron el sendero que tú me señalaste y allanaste. Qué buen pastor para tan mal cordero. Por caminos de luz Dios me guiaste, mas yo elegí la senda más oscura. Al banquete celeste me llamaste y neguéme a tu mesa y confitura. El hombre es una nave a la deriva si rompe de tu mano la atadura y deja el alma de pasión cautiva. Mas es hermoso huir y ser cazado, ser presa fácil o ser presa esquiva y caer en tus redes atrapado. Zorzal, paloma, ciervo o jabalí, no importa si tus flechas me han dañado, que en ti quiero vivir, vivir sin mí. Y el otro poema se titula Eucaristía. Hoy te tuve en mi boca y he gustado la harina de tu cuerpo que da vida. Maná celeste para esta partida tan larga, pues de ti vivo alejado. Probó mi lengua lo jamás probado, sacióle aquel manjar sin ser comida, y el alma, ave tierna y desvalida, aires voló, que nunca hubo volado. Antes que al barro vuelva y barro sea, antes de que este soy se vuelva fui, y mi voz se silencie en la agonía, sé tú mi galardón y mi presea, sé tú mi gozo y asidero, mi pan de vida, mi Dios, mi Eucaristía. Yo quiero leer un díptico a Santa Teresa, que como sabéis este año se celebra el 5º centenario de su nacimiento. Carlos y yo tenemos la suerte de ser juglares de Fontibero y por lo tanto hijos adoptivos del pueblo natal de San Juan de la Cruz. Carlos tiene un libro íntegro sobre Santa Teresa que fue premio Ciudad de Segovia y que este año le van a reeditar la institución Fernán González de Ávila, de Segovia mejor dicho. Y yo tengo varios sonetos a la Santa y os digo este díptico del nacimiento de Niña Teresa y de la muerte de Madre Teresa. Soneto del nacimiento de Niña Teresa. Estaba el pueblo de Ávila en la noche amuralladamente prisionero. Azul, la primavera era un sendero de mulas en enganche, coche a coche. La casa de Cepeda era un derroche de gozo en esperanza de un lucero. Y de pronto, aquel grito clarinero que abrió a la noche su divino broche. Nació niña, es Teresa, es una alhaja. Gritaban las doncellas que las dueñas y villanos brindaban con señores. Glorioso el cielo
el campo y el abaca, y las sedas volviéronse estameñas y alabaron a Dios los amadores. Y el soneto de la muerte de Madre Teresa llora así. Era en alba de Tormes y hacía luna. Se inclinaron las ramas de los tilos y en los conventos de Sevilla asilos doblaron las campanas de una en una. Revivióse una vida hasta su cuna y el amor retejió todos sus hilos. Lagrimeaban su cera los pabilos y la pobreza hacía su fortuna. Orad de carmelitas corazones. Lloraba el 16 por los rincones, desde el rey al pontífice de Roma. Junto al Tormes, el padre Fray Boscán, y en la Peñuela, el bueno de San Juan, mientras surcaba el cielo una paloma. Vamos a hacer un cambio de suerte y pasar a otro tipo de poesía, en este caso poesía popular. Voy a leer unas coplas. Al amanecer. Por caminos y senderos rezuman los olivares, sus aceitunas y aceites y los aires soleares. Cuadrillas, viejos tractores. Con la luz del nuevo día se van llenando los campos de voces y algarabía. Huelen los viejos olivos a milenarios aromas, olores que el viento lleva por caminos y por lomas. Los olivos son graneros de turgencias y verdores, que el sol abraza y madura y los preña de sabores. Y arrancado el verde oro, sus ramas tiemblan desnudas. Qué tristes los olivares, las tierras, qué tristes mudas. La enamorada. La niña del capataz padece males de amores. Ya no ríe, ya no canta y he perdido sus colores. La niña del capataz, ojos verdor de aceituna, de día con el sol negros, de noche llenos de luna. Ay, niña del capataz, tan sola, tan desdichada, sufre, llora y nadie sabe de quién está enamorada. Al pie de una oliva. Al pie de una vieja oliva, dos amantes se besaban, él con pasión y ella esquiva. El amor entre olivares vuelve las brisas dormidas en recital de cantares. Besos de fuego entre olivos, caricias que al aire entibian, cuerpos de placer cautivos. La moza lo rechazaba y aquel rechazo encendía al mozo que la besaba. Al pie de la verde oliva, los dos amantes se amaron. Amo él y ella cautiva. ¿Quién gozara estos amores de besos, caricia y fuego, y el despertar entre albores? Hay el amor entre olivos. Y por último, la niña del amor triste. La niña que ya lloraba y de amor se consumía por un mozo casquivano que de su amor se reía. Era hermosa aquella niña, pero su destino era eso que las gentes llaman la desgracia de la fea. Ay, niña del amor triste, tan risueña y tan hermosa, ¿no sabías que a los hombres le es igual cardo que rosa? Yo quiero hacer ahora un recuerdo mío a la écija de ayer y a la écija de hoy. En la écija de ayer, en mi libro Campo Sur, está la canción de la fuente de las 4 ninfas de la Plaza Mayor de Écija. Hoy me la he encontrado de otra manera. No salgo de mi asombro. Bajo la luz astral son lanzas de cristal las aguas desde un hombro. Diosas, musas os nombro, deblas de cante heridas, nereidas ateridas,
náyades inertes, hadas sois, ¿de qué muertes? Ángeles, ¿de qué vida? Doncellas del salón mayor asticitana, tú llevas en la mano la flor del algodón, las cuatro en mi canción, laureles en la frente, tus hermanas de enfrente, maíz, trigo y aceituna, aguadoras de luna, mis ninfas de la fuente. Y ahora los recuerdos de la écija de hoy, que está en mi libro Andaribel, que tienen algunos de mis amigos ya écijanos y otros tendrán pronto. Pasando por Écija, a Joaquín Soto y a Lourdes. Cuántas finas, altas torres campaneras del camino, quedarnos en esta plaza, en esta esquina de siglos, en qué casa de qué calle vivirá amiga, mi amigo. La ciudad duerme y reposa, niño en brazos del estío. En Écija, blanca y sola, bajo este sol de septiembre y en esta clara alegría del mediodía, tenderse a ver pasar el genil descalzo bajo su puente. Ya sé la calle y la casa que vive amiga mi amigo en la carretera de Palma del Río. Siempre que voy hacia Córdoba o vuelvo a los lares míos, al filo de los recuerdos, ya en el puente me desvío y entre prisa nos hablamos de lo humano y lo divino. Nos abrazamos deprisa y a prisa nos despedimos mientras la ciudad despierta, niña en brazos del estío. Y hay... Romancillo de las 12 torres a mis manueles écijanos de ayer y de hoy. Las 11 niñas de Écija, pirámides de arte y gracia, dicen ser hijas del sol y una torre al sur del alba. Las 11 niñas de Écija, finas, barrocas, aladas, las giralditas del valle, las hijas de la Giralda, clavan al cielo de abril sus 11 flechas más altas, sus 11 saetas hondas, dardos, puñales de nácar, mientras su madre y señora echa al vuelo sus campanas, volteando 11 sonrisas, fundidas con 11 lágrimas. San Juan, San Gil, las Gemelas, Santiago el Carmen, Santa Ana, Victoria y Santo Domingo, a Santa Cruz le hacen guardia y a la de Santa María, las torres privilegiadas que por guardianas de reinas del valle las llaman. Las 11 niñas de Écija, sueño en piedra y filigrana, dicen ser hijas del sol y una torre al sur del alma de Andalucía la bella, una tierra verde y blanca que por decir, dicen, tiene la tristeza alegre y santa. Saetas de amor en la noche, gritos de fe en la mañana, las 11 torres de Écija, las niñas de la Giralda. Yo digo que sigan un poquito más, ¿no? Bueno, pues vamos por otros derroteros. Yo digo una cosa, yo digo una cosa andaluza. ¿Vas a leerla tú? Di lo que tú quieras. No. Voy a leer unos poemas relacionados con el mundo del toro. Antonio es un experto en eso, tiene varios libros dedicados a... Entonces él sabe muy bien de lo que hablo. Me ha dedicado a Rafael Ortega. Rafael Ortega, torero de San Fernando, torero de la isla, que le llamaban el tesoro de la isla. Tiene una leyenda, Antonio, que dice: tras una larga ausencia de los ruedos,
¿Cómo se llama la isla? Después de la acogida sufrida en Zaragoza en 1960, Rafael Ortega reaparece junto a Mondeño en el puerto de Santa María el 10 de julio de 1966. La tauromaquia lo llama el tesoro de la isla y por torero lo aclama. Una tarde que es historia, Ortega junto a Mondeño en mano a mano de gloria. Alamares, chaquetillas, tarde de sol y de toros, de estoques y banderillas. ¿Qué duende volvió inmortal talle tan hombre y señero a torero tan cabal? Y si tenía, lo admito, cuerpo espeso y cuello escaso, como torero fue un mito. Que digan si con la espada hubo torero más puro, suerte mejor rematada. Que me digan si hubo andares con más garbo y señorío por llevarlo a los cantares. ¿Y quién, tras larga cambiada, levantaba de la arena una música callada? Banderillas, volapiés, los aires mecen la tarde al ritmo de mi nuez. Espada en mano y al quite, un clamor por los tendidos, Ortega hace el envite. Brindo por ti, Rafael, leyenda isleña y torera, por tu espada de pincel. Por ese estoque certero, hasta la bola la herida, torero grito, torero. Estas dos décimas se lo comenté a Manolo esta mañana. Como soy de Ronda, pues escribí tengo un libro dedicado a toda Ronda y aquí voy a leer dos décimas dedicadas a la estatua, a la figura de Pedro Romero, ese gran torero de Ronda, que existe en la Alameda, en el parque principal de Ronda. Enhiesto, plante rondeño, gesto grácil, altanero, tal corresponde a un torero, señor de ruedos y dueño. Tu mirada encierra el sueño y el código de un estilo que al toreo puso en vilo con 6.000 toros matados. Si hay toreros más bragados, dímelo, España, sí, dilo. Alza al aire la mirada como en las tardes de gloria, que el cielo guarda memoria de su muleta y su espada. Un arte en piedra tallada, hecha inmortal y señero. Detente aquí, forastero. La tauromaquia es figura que en bronce tomó la hechura y un nombre, Pedro Romero. Como mi compañero Ganegra se ha puesto muy taurino, yo me voy a poner ahora muy flamenco. Y voy a leer Las nuevas soleares del Guadalquivir, que se lo dedico a Paga, la gitana poeta de Écija. Como un galgo corredor, como un gamo ciervo herido, tras de qué corza, amador, como una lengua de luz por entre los naranjales, como un señor andaluz, señor de su señorío, desde Cazorla a Sanlúcar, cabalga el rey de los ríos. Alfanje entre arenas de oro, Chilaba de agua morena, Jeque sultán, Caíz moro, Córdoba, puente romano, qué abrazo azul te aprisiona frente a qué alcázar cristiano. Perdón. Eres río viejo o rey niño, barba azul de los cantares, eterno barbilampiño. Cuando naces, mientras creces, y en tanto al morir renaces, qué de estrellas, barcos, peces, qué de secanos anegas, qué de eriales refloreces, cuántas ilusiones riegas, cuántos sueños, cuánta gente, cuántos milenios de amantes ahogados en tu corriente. En lo hondo de esta entraña, cuánta memoria fluvial de cuánta historia de España. Río mío de mi huir, quedarme siempre a tu vera, chopo en el Guadalquivir. ¿Qué estás haciendo, chiquillo? Partiendo por Gala en dos, Sevilla con mi cuchillo. Villanueva del Río y Mina, Vergeles del Aljarafe,
Lora, Gines y Espartina, orillitas de este río, cuánta muerte y cuánta vida por el pensamiento mío. Cargado de versos va el más poeta de todos los ríos que van al mar. Entre Adelfares aún llora Andalucía por Soleares. Dejadme terminar una cosa que me ha recordado estos días Manolo Díaz Baena sobre una oración que yo hice aquí cuando di la exaltación de la saeta, y era un romancillo al Cristo del Olvido de Cigana. Este está inspirado en la oración mía, una oración para todos los días. Dice, y con ello termino: Dios en cruz para el recuerdo, Cristo bueno del olvido, Padre de todos los mundos, yo te demando y suplico por los que fueron ayer y por los que nunca han sido, por los que serán mañana y por los que hoy son. Te pido que, al igual de que los abuelos de los padres de los míos, que mis hijos y los hijos de los hijos de mis hijos, por los siglos de los siglos, y lo sucesivamente por los siglos de los siglos, en ti busquen y en ti encuentren el camino. Dios en cruz para el recuerdo, Santo Cristo del olvido. Me dice que clausure. Yo no tengo ninguna duda, pero ¿qué le vamos a hacer? Yo voy a tomarme la libertad, porque buscando cosas en internet de Antonio Murciano, le voy a pedir que lea una poesía amorosa que a mí me ha gustado mucho. ¿Aquí está? Aquí hay dos. Hay dos, bueno, pues a tu criterio todo esto. La canción para tu silencio, a mi mujer, que en paz descanse. Qué paz de noche plena, amada mía, hago como que sueño, el agua suena en mi melancolía. Tú devanas despacio lana rosa, hago como que leo, por dentro de este verso vas, esposa, en tu silencio creo. Tu canción del perellín de gris de fondo, con mis palabras lucho. La música te instala en lo más hondo y hago como que escucho. Sigue el son de la lluvia en los cristales, por tu silencio vivo. Duermen los hijos, lo compruebas, sales, hago como que escribo. Te sientas otra vez. Te siento junto, permaneces callada. Hago como que aspiro y no pregunto. Y tú eres el aire, amada. Y este soneto, La Amada, que dice, aquí tiene una cita de Miguel Hernández que dice: te me mueres de casta y de sencilla. Aquí, bajo mi frente poseída, bajo el mar de mis ojos naufragada, bajo mi boca cálida abrasada, aquí bajo mi pecho estremecida, aquí te quiero vida sobre vida, suspiro y risa y fuego y sed calmada, aquí entre mis dos brazos abrazada, con tu cintura en flor, aquí ceñida. Y aquí te me destrenzas, te me llegas, y ahora que ya eres mía y puedo y quieres, te me proclamas casta y te me entregas. Aquí te me destruyes, te me hieres, te bebes mi vivir, te me doblegas, tibia carne de amor, y te me mueres. Bueno, como ha leído Antonio estos sonetos a su esposa, tristemente fallecida, yo voy a leer también un soneto dedicado a mi mujer, que está aquí. No es
es un soneto de verso libre y en alejandrinos. Por tanto, no será tan sonoro como los que acaba de leer Antonio. Tiene una cita propia mía, dice: y el tiempo no pudo doblegarnos. Te busqué con mis pasos de hombre mendicante. Te busqué por las calles, en gentes sin raíces. Te busqué por las noches del alma y en los fríos, cantando entre las torres carencias y dolores. Después, los dos hicimos un nudo indivisible, un pozo en que abrevar el vino de los besos, y tu boca fue viña de logros y dulzores, un mundo conquistado de mieles y dorados. Es tarde y has crecido en sombra y oropeles. Tu cuerpo se hizo frágil y pobres tus zapatos, abriendo los caminos al hijo numeroso. Es tarde, pero sigues pletórica y benigna, y sigues a mi lado como un junco en la orilla, con tu vientre de esposa, de granos y cosecha. Yo creo que ha sido un lujo, ha sido un gozo del espíritu, ha sido como transportarse a regiones de ensueño. Y bueno, vamos a quedarnos con este maravilloso sabor de boca porque ha sido magnífico. Muchísimas gracias, ha sido un lujo teneros en la academia, ha sido un lujo y ha sido además un hito en esta academia que estéis aquí, Antonio Murciano, académico desde 1967, y Antonio Bocanegra. Muchísimas gracias. Muchas gracias a los dos.